mi dum a tuahmi hna dum tuahnak ah cin awk a ṭha tukmi thlai pakhat in kan siaherh hna la maw mah cucu teh piti hi teh dum tuahnak ah cin awk ah a ṭha tuk hringhran. Zei ruangah dah a ṭhat tuk ti ahcun teh mah bantuk hi piti dang bantuk in teh a ruang zong a zaam lo cun teh a tlai zong a ṭha tuk. Hmun zong tampi a ra lo i teh a tlai zong a fawi, a tlai zong a reng. Dumti toi fel lo ruangah maw fel lo ruang zongah khin teh zeihmanh a poi lo ma hi cu teh a tlai zong a fawi le a ṭhan zong a fawi le teh a ṭha tuk. Mah bantuk hi aa tlai tuk le teh tu hi voi tampi kan ei cang i kan innpa chakthlang le kan chungkhat sahlawh hna zong nih an van i ṭawl i nain teh tu hi kan ei cawk lo le a cang hi. Mah bantuk pe ti hi cu a ṭha tuk le rak cin cio hmanh u. Mah bantuk pe ti hi nan rong si lo nan chungkhat sahlawh hna ca zongah thluachuah sala le teh a ṭha tuk ee. Cun pe ti a ṭhatnak he van chim lawlaw ko ahcun ti pe ti hi cu an hringso si te Pathian nih a sermi Pathian kutchuak si te mah bantuk pi ti hi tampi nan nei ahcun na ngandamnak zongah ṭha la. Mah bantuk pe ti hi cu teh nan duh le to hin nan ei khawh, nan duh le a hring in nan ei khawh, nan duh le a chum in nan ei khawh, nan duh le a kio in nan ei khawh. Cuticun a si a ṭha tuk hringhran hi. Kanmah zong hi a ṭha tuk hringhran ruangah hin he hmun kan cin ṭhan hoi cang hi. Mah bantuk pe ti dang pawl hi cu a ruang a zaam le a ruang zaamnak fung hna sopiak a hau le rian a tam. Asinain mah bantuk pe ti hi cu a ruang a tuah a fawi tuk. Mah ruangah cun rak cin cio ve u tiah kan siang hna kai lawm. Peace. Bye.